Hello, good morning. Leitung thuthak gen dingin hong kuan leuleu ing ei. A thakin tuni kong thum nop a bang hiam cih leh, tampi takin hong share-sak uh cin, hong etsak uh cin lungdam phapha ing ei. Like and share tawh thang pia zel uh. Kei zong leitung na na hawh zel ing ei. Israel na na hawh zel ing ei. Egypt, Iran, Russia, USA, Kawlgam zong themkhat kong gen mai thei maw, cih dan khat hi ni ei. Tu zingsang, tuni ciang zingsang thu hong gen thei. Thu hoih ci ni ei, zingsang lamin gen leng zong hong etsak tam zaw in maw. Nitak sangin ah thangah zaw ing, ahi zongin zingciang kipan zingsang lam hong lem nawn lo thei ding maw, nitak lam hong hi ding hi. Ci khat a, Israel te galvai bang ciang tung hiam cih leh, zani a i gen ciang sang a, a nasia zaw om nai lo maw. Ahi zongin bang hong om hiam cih leh, a pian a lan, Hezbollah te tawh kikap hi le, Lebanon gam teng mata i theihsa hi, a pian a lan kikap hi Hezbollah, Hezbollah mata, Hezbollah, Allah a cihte i bu ding mata. A mi muan uh, a makai uh si khin hi mawk a, a makai ding a, a mi muan uh zani a i gen dan a na na si khin mata. Tua pen tuni ciang dong a set tuai kingah tuan nai lo cih khat maw. Tua lo bang na na om hiam cih leh, nunga i gen, Iran kumpipa pen a va zin pen hi, Lebanon, Qatar khawngah a na pai pen mata, Syria khawngah a na pai pen, aman pen bangci ding a khat hi, Gaza a, hi, Hamas te tawh Israel te a kihona pen, bangci ding a, a zop ding uh maw, a zop ding uh tua pen gen pian ei. Tua gen in a tua ngeng cian zing a zenzen hi leh, hi Hezbollah te i kikapna zong Hezbollah te in pen kap nawn lo ding hi ci lametna nei maw. Tua hi ciang a, aman rocket 200 val bang tawh nuai cih tak a, a nuai khit tak ciang a ngeng cian zi bawl un cih khawng gen nginge cih zong nungak le tangval kinuai nginge cih lai sam lo hi, kimaisak nang bel kei bang a thu om sak khol. Nungak le tangval kinuai khawng hi le bel thei khang in maw. Hin ci khat zingsang ai ciang niang tui hai pi khat dawn zel ni. Nak lim lua. Ina tua lo a, bang hong om hiam cih leh Macron i cih cih mata. Hi a, Piantik kumpipa Macron in pen nunga gen ning ka cih cih. Israel te a galvan uh puak loh ding cih gen e maw. Tua pen bang hang a gen hiam cih leh, hi Israel te galvan i puak puak in a pen gal phuanphuan, gal thahat sak suak in mata ngeng cian zi, kihona, sabuai tungah kihona kingah lo hi ci in a genna, huiphanna nei mawk ai ve. Tua a neih tak ciang a Netanyahu in zong nong huh nop kei uh leh phamawh lo hi. Ko bek in zong, kuaman nong huh kei uh zong, ko bek in zong hih gal ka zo ding uh hi. Ka zawh ni tak ciang un ah na tangthu ding uh, na at ding uh maw, cikmah hun ah a mang ngei lo ding ah na tangthu na at ding uh hi, ci a lawm pan na gen giapgiap lele in. Thu khat pan ah Netanyahu pen hih Gaza gam sungah Hamas te do lo in ah hih Lebanon lam ah Houthi lah, Houthi taphong i cihte mata, a lah taphongte hong do pen, a mipite in ah bangci ding a, maipha pia zaw, muanna pia zaw, ci khat zong tua ei mite i theih liklek ding tua thu khat hong gen ding hi. Bang hang hiam cih leh hih Hamas te do hi zenzen leh Hamas te Gaza sungah a mi mat uh te uh zong, a sanggam a unaute uh zong si thei hi mawk ahih ciangin, hih lam do do, hih lam hong do uh pen thangah zaw uh. Tua ciangin tua kawmkal a nungah a sipa mata, Hih Houthi lah tapong te i makaipa a thahna, tua makaite a thahna lup theihna uh hanga zong Netanyahu in ah mipi i vote, mipi i muanna ngah mahmah, hua lam do loin hih lam hong do pen maw, cih khat zong ei miten i theih ding tua thupi sang ei. Tua hong gen ning ka cih mangngilh den kei mah tawh. In tua dana hong om bilbial hi na, a thu in hih Israel gal pen, bangci di a, Netanyahu bel ama i pau dan, gen dan pen en ding hi lehang bangmah nawk kik ngei lo ding, matak ngeng change zong bawl lo ding, sep cih taka sem ding, ama i tupna ciangciang a zawh mateng sem ding cih pen kimu thei matak in, Israel gam tawh kisai tua teng gen ni in ah, Russia hong tai zual ding, hong sau het lo ding maw. USA gam zong hong lim gem nuam pian e, me kitel ding hi ta i cia. Ina Russia ta pen bang hong om hiam cih leh, Russia kagwai wanzi hong pa in Russia Putin te i government ban te bang dana, kagwai ban te bang dana hong wi phan hiam cih leh, hih khat di ta, Ukraine ten khat di ta hong lak tohna uh pen Putin te in ah hih, Putin i ama kudai in kagwai wanzi ama i kudai a, a khanat mi nangawn in tuni ciang dong a gen pongmawk a, ni khat ni nih in ah ka hawlkhia zo ding hi a cih sem, a cih sam hangin tuni ciang dong let tui in ah a hawlkhiat cih bangmah kithei lo in ah mata, laidal bang hileh meihtu a kiku pong mata, meihtu a kiku khe pong tawh kibang hi ci-in ah wi phanna nei e cih khat maw. Ka gen si, Ukraine te in ah amau drone thoh thei, a gam ah thoh in tui zadan zang zo a cia, nai khat a khat thoh thei hi ve. Lawmten ama gam pana thei uh maw, Russia te gal gam sungah a thengka teu zong cing zo nawn lo, a van gal van thoh thei mah, a hang a ni pi ngia ding pen a gam pan bua kikhak tan mang ai ciangah a thoh theih nading uh van cing lo e maw. Cih dan hi thanem e maw, Russia te a zuaupi uh maw, thanem ta e, Ukraine te nangawn zo lo uh e maw. Cih khat hi, tua khat i theih ding thupi. Ina amau bel sun le zan a kikap ka a khu ziahziah hi, a khu ziahziah mata cih dan khat in, tua dan in gen ni ina, tua lo USA ang tai phei ning e. USA bang ong om hiam cih leh ong gen ning ka cih cih tua dutia, hih president te i bang cia vice president ding a tel tua uh amau nana tua ka lai hat loh sunga amau saka sip thu kuai a na bawl leuleu uh ai ve tun Google ka check te le mu pan e maw. Tua i cianga a gen dan uh pen hih tamada ding mata, i Pu Trump le i Pi Kamala Harris te i kigen sanga pen mipi ina lungkim, a nih uh a lungkim mahmah uh ci. Amau pen mipi la vai taka a pian a lan kigen ngiamngiam, kigen ngiamngiam ina, a taktak ina pen bel a tunglam bang hileh i Pu Trump i dutia tamada pa i in bangci dia i Pu Trump khialhna ei zong ama gente hoih taka thauh ina hoih taka gensakin puahsakin, a ciang pian mata di lam pa pen ciang pian ci ina gen a hia ahi zongin, a dutia pai a hoih taka kiho uh ina a pian a lan khat i gen zong khat in thauh khan lel kigen ngiamngiam in zak nop mahmah in mipi in tha ngah mahmah uh. Amau gel tamada hileh mataw ci ina mipi ina gen hiau ci e, amau gel tamada hi zaw lem mataw ci in gen ci e. A pil tuak e, tutia tamada vice president dinga a tel tua ci pang nei mipi lungkim mahmah ci e. Amau i kikam nialna tungtangin maw tua thuthak hi e. Tua lo a tua tauh cia nih ci ding hiam. Pu Trump ina necia sawngtat i cih dana, hih Mexico security a gen pen, den ke pen Arizona nesat pawlkhat pen tua i pi kima ha den na na pai, tau cian ia na na pai, na na en cih dan khawng zong en in hih tu laitaka tua teng pana bel a me san dah uh pen kiam mahmah veve ci ina, amau zong nidang dana lutsak lo ina, hon lutsak kei lo ina, khak, na na khak veve dan uh hi di lam ten zong maw. Tua a khak nungsang ua, tun tua zah pia lut nawn, lut lo lo cih dan khat kigen hi, cih khawng maw. In a lamdang veve, Pu Thom gen a man dan maw. Tun, tan, khona tan ci mawk hi ve, khona tan, khona tan, khona tan lut ci mawk ven tua di te American tamai, American kilam zawh pen tua lawmte hun sunga a lut tam kum khat, tam li kum thum sunga a tam lut penpen kum hi cin kigen. Mate, tua khat i, ei miten i theih ding thupi sa ngei. Ina, amau zong di lam te na na lunghimawh mahmah mata. In ei miten tua i theih ding. Tua nesada lut te le tua ei Kawlgam khawng pan a, India khawng pan, Mali khawng pan a pai. Kisai kilkel lo tun hong kitung ziahziah hi ven maw. Tua welcome khawh cih khawng tawh. Khup maw, welcome khawh a ia, welcome khup a ia. Tua tawh, hong pai ziahziah tun om hi veu cin mah. In tua te le tua kisai le tua tattat. Nesat hon bia kihong lut ci ta ei te. Phuaisa bang sem nuam leng Kawlgam pan Mexico leng sak ina, Kawlgam ai kei zongin, Thailand khawng mah tawh India khawng pan Mexico leng sak in Mexico pan tua gamgi ah lut sang phuaisa sem in dollar. Ei mite hong a sem om in um veng aw hi Khalkha lam te mah. A kilut ziahziah e. Tua dan a lunglut ta ding a maw. E, Mangpau them khat vanleng letmat i phiat theih leh Mexico visa la ziau ding i hua, leilam a leng ziau leng a, a man kei e. A kilut thei e. Tua a deih lo bek uh hi na. Ei a te bel, hong kihong te, hong kihong dan a hong kihong hong ding hi le, lunghimawh ding hi lo maw. Ci ni, ang sau i, ok. Kawlgam pai ni in na, Kawlgam a lamdang ka sak Zakhaite in a, thana cho bang ci sia pah, pah kha, pah. Amau gam a bang a ia khat la zo ci e, good news hi e mata in a, CNF ten zong, CNF ci in a, a min puasak lo, CNF le, P2 sit hi lo a, PDF te kipawl in a, Thantlang lal, galkap len la ci dan khat, khat zong zang ngei mataw. Tedim cian lai mataw, Tedim cian lai. Tedim zong i lak mengmeng ding hi e. Tedim. Tua hi leh ei mipi suakta nuam pawl mate, hong lawphuai mahmah ding. Tang theisak vet lo ding, gak cip ding, hi zi, hi zi nai ve mate. Ci khat gen nuam hang e, ka man leh Kawlgam thu hi ka lai suahsak vai thu zong khat vete video in hong gen ning e. Lungdam, bye.